fɛlo Sierra Leoneans, as una dɔn wach di pikchɔ dɛn, vidio ɛn pikchɔ dɛn we a dɔn sho una about the status of the Lungi International Airport, the brand new airport. Mek a mek sɔntin vɛri klia naw. Dis nɔto expansion. Wi dɔn de gɛt so many calls, so many comments, so many misleading information about the brand new airport. Di ol wan dɛn, dɛn brok sɔm pat dɛn, dɛn dizayn am, so na di sem tin. Way wi nɔ fɔ gɛt brand new one? Na mama. Then let me just talk about the cost. Dis wan na $270 million. Dis na brand new airport na Lungi. Dɛn nɔto lon, gɔvmɛnt nɔ go lon am. Gɔvmɛnt jɔs mek shɔ se dɛn bring di invɛstɔ dɛn we de kam spɛn dɛn yon mɔni, dɛn rɔn am fɔ spɛsifik tɛm, ɛn dɛn hand over am to the people of this country, the people of Sierra Leone and the government. Wɛn yu go to Mamamah yon, Mamamah na $318 million. $318 million fɔ bil $400 million in return, bikɔs na lon. Oke? Na lon wi go lon. Dat na wan. Dɛn a yɛri pipul de tɔk se, o, di Mamamah, i fɔ dɔn bi a brand new city. Could you imagine? A brand new city. Lɛk se di $318 million de pat ɔf di airport, wi go bil ɔda stɔf dɛn. Na lay. Na lay. Yɛs, pipul go go, dɛn go bay os dɛn de. Of course, na tru. Bɔt mek wi ɔlso tink abawt dis. Yɛ, Lungi gɛt advantej pas Mamamah, nɔ de kɔmpia. Lungi na touristic area, na tourism area. Lungi gɛt si arawnd dɛn, si arawnd. Di wata de arawnd, te yu go Conakry de. Frɔm Lungi to Conakry is too short, i nɔ tu fa, dan kɔmpia to Mamamah, rayt? Dɛn wi gɛt big land na Lungi. Di airport gɛt big land na Lungi we wi nɔ ivin yuz, rayt? Apat ɔf di ol airport, na in mek we pipul dɛn kin misinfɔm ɛn mislid dɛnsɛf se dis airport we de pande rayt naw so na Lungi na ɛkspanshɔn. Nɔ, nɔto ɛkspanshɔn, nɔ. I fa smɔl frɔm di ol wan. Way dɛn de pan bil dis nyu wan, di ol wan, i stil de ɛgzist, na de flayt dɛn de kam dɔŋ. Naw, dis na simpul kwɛstyɔn. If na di sem airport dɛn de pan bil, dɛn de pan brok yanda, mek yanda, plen nɔ de go de. Dɛn go stɔp ɔl plen fɔs. Ɛni Salon pasenja fɔ go Guinea ɔ go Liberia, dɛn de kam go ovasi. Dat de tɛl una se di airport we dɛn de bil, i fa awe frɔm di ol wan. So di nyu wan we dɛn de bil na bran nyu wan. I gɛt fasiliti dɛn rayt naw we da ol wan nɔ ɛva gɛt. Na ultra modern airport. So if Prɛsidɛnt Bio bring invɛstɔ we de kam spɛn dɛn yon mɔni, wi jɔs provayd di spes, di land, wi provayd am fɔ dɛn ɛn mek shɔ se dɛn gɛt peace of mind usay dɛn de spɛn dɛn mɔni. Oke? So dɛn go se BOT, build, operate, transfer. Dɛn de bil am, dɛn ɔpret am ɔn dɛn yon. Di onli tin we gɔvmɛnt fɔ gɛt fɔ te dɛn tɛm dɔn, na di taks we dɛn fɔ pe to gɔvmɛnt in ritɔn. Wi naw, wi go lon dis mɔni fɔ Mamamah Airport. Wi go lon mɔni, yu ɔndastand? Dɛn wi nɔ fɔ pe taks to gɔvmɛnt. Nɔ. Dis wan, wi nɔ lon mɔni o. Bɔt dɛn de pe. Fɔ ɔmɛni ia we dɛn fɔ de, dɛn de pe taks to gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt go onli kɔlɛkt di rɛvɛnyu frɔm dɛn. We dɛn dɔn, mek shɔ se dɛn hand ova am pisful. Ɛn wayl dɛn de rɔn am bak, dɛn de stil de mentenans am. Wayl dɛn de rɔn am, dɛn de ad ɔda fichɔ dɛn. Dɛn i nɔ tap de bak o, fambul dɛm. Mek a shɔk una bak anɔda advantej we Lungi dɔn gɛt. Di airport we dɛn de bil, dɛn de mek shɔ se dɛn provayd 10 megawatts of light. Dɛn de bil sola panɛl layt, dɛn ɔlso de bil, a don't know aw dɛn kɔl am, tɔbayn, da fan, da sola, da prɔpɛla we de tɔn. A want fɔ brek am dɔŋ. If una go na ɔda kɔntri dɛn, lɛk dɛn Australia, na da prɔpɛla we de tɔn, na in de jɛnaret di ilɛktrisiti. Apat ɔf di jɛnaretɔ we dɛn gɛt fɔ standby or whatsoever, rayt? So dɛn go mek shɔ se di ɛntaya Lungi gɛt 24 awa standard layt. As a de tɔk to una, mi nɔ go tɔk am rayt naw ɔntil a gɛt di ɔtɔriti fɔ tɔk am. Una wach awt. Yu no, wi ɔl no se yɛs, things are hard globally, bɔt di fel ɔpozishɔn dɛn want fɔ tek advantej awt ɔf dis wan. Dɛn fil se na Salon mɔ. Fambul dɛm, a lɛk dɛnsɛf sɛf kam rayt naw, dɛn nɔ gɛt di sɔlushɔn. Dɛn nɔ ɛva gɛt di sɔlushɔn. We di man dɛn de pawa, dɛn divert am pan 6,500 pa mita. So when you add 6,500 times 4, right, it's above 20,000, right? So Yu no, dɛn nɔ gɛt di alternative, dɛn nɔ gɛt di solution. Dɛn jɔs have fɔ kam wip. So fambul, una chɛk awt, ya. Mi na Koroma SF, una share dis wan go viral. Thank you.